je me fais de la poésie une question de la vie et de la mort. Et c'est pas juste. Depuis 7 ans, quand j'avais 7 ans, je commençais à scribouiller déjà, à dire des mots sans aucun sens, à me dire que la beauté des dons, c'est peut-être la musique. Et comme dans le village, il ne se passait rien, je me disais que tout compte fait, je vais me faire des événements pour célébrer la terre, comme Roger d'Orsinville ou Dorenville, ou je ne sais pas comment il faut dire son prénom. Donc lui, le poète haïtien, à moi complètement inconnu, il est là, juste au hasard, pour que je puisse me comparer à quelqu'un. Nous, les poètes, on n'est pas des génies. On est juste amoureux des mots. Et je me dis que je serais incapable de lire ce poème, bien l'interpréter en haïtien, c'est-à-dire en français. Pour célébrer la terre hors de la nuit vaste et fraîche, 1000 rayons clairs debout derrière des mornes, jusqu'à d'autres rayons clairs, derrière d'autres mornes, 1000 rayons clairs des mornes à mornes dentelés. Et comme souvent disent les profs, il faut basé sur un mot qui se répète chez poète, morne et morne. Qu'est-ce que ça? Qu'est-ce que c'est ça? Et dans cette improvisation d'interprétation, je me dis, mais tu te dis au tout début qu'il fallait pas interpréter ce qui est écrit. Il faut juste donner le sens au sentiment. Dans les rayons clairs, pour une tente de clarté, au-dessus des creux profonds arrachés à la nuit, au-dessus des creux profonds hors de la nuit, au-dessus des cieux, entre les mornes crêtés des rayons clairs, hors du creux profond de la nuit, hors du creux noir et mouillé de la nuit. Donc, toujours les mornes. Et je me dis que peut-être lui, un haïtien, il avait un accent. Enfin, tout se passe au Québec, là-bas. D'après ce que me dit, l'accent est quotidien. Donc, si j'ai mon petit accent slave, ça change à rien à sa poésie. Et il continue dans un creux profond de morne, dans un creux couvert de clarté, des tentes de clarté, de la clarté, un arbre seul pour célébrer la terre, un arbre seul, dur et droit, qui cachait la nuit, solidité dressée, dans la clarté tremblante à son sommet, dans la clarté seul et droit, couronné de clarté, vivant dans la clarté, vivant de la clarté, pour célébrer la terre, éveillé, réveillé. D'accord, je me suis réveillé, moi aussi, pour lui dire, là-bas où il est, dans sa bibliothèque céleste, j'aime lui dire que j'aime bien, pour célébrer la terre. Aujourd'hui, tout le monde célèbre la terre, célèbre la terre. Même les dyslexiques. À mon époque, comme disait mon neveu Marco, qui me posait une fois la question, dis-moi mon oncle, comment c'était à ton époque? Et donc à mon époque,
La Terre était juste une planète plate que les bourgeois croyaient ronde parce qu'ils pouvaient voyager. Nous, les pauvres paysans, on s'est basé sous les rivières les plus proches. Et donc, notre poète continue. Et l'espérance muette des bêtes à l'abreuvoir. L'abreuvoir, qu'est-ce que c'est? Donc, je continue. Et l'espérance muette des bêtes à l'abreuvoir, et l'espérance engourdie dans les cases, et l'espérance des premiers pas dans la vie de sentier, mort dans la nuit, nu dans la nuit, vie dans la nuit, silencieux dans la nuit, et sans but, sentier dans la nuit, comme des sillages perdus, but perdu, pour célébrer la terre dans la clarté, et la clarté des sentiers hors de la nuit. Donc, avec mon accent chiant, je répète le dernier moment de ce poème. Et l'espérance muette des bêtes à l'abreuvoir, et l'espérance engourdie dans les cases, et l'espérance des premiers pas dans la vie des sentiers, mort dans la nuit, nu dans la nuit, vide dans la nuit, silencieux dans la nuit, et sans but, sentier dans la nuit, comme des sillages perdus pour célébrer la terre dans la clarté, et la clarté des sentiers hors de la nuit. Après cette première lecture, je suis sûr que je ne gagnerai pas un prix d'interprétation. C'est plutôt clair. Mais j'ai profité pour placer un petit peu ou pour célébrer ma petite personne de poète égaré, perdu dans une ville des bourgeois qu'on nomme Paris. Vive la poésie.